Bydd y golau ti ddew, dwi goli ddim yn erbyn y Flint yw, dwi'n siŵr bod chdi'n hapus. Ond dwi'n ni cael yn iawn heddiw. Ti'n meddwl, fi ffish dod lawr yma, nos fawrth i edrych arnyn nhw. Ac ni pigo'r tîm gorau i ennill y gêm heddiw, sut ydyn nhw'n mynd i chwarae. So, y bech i'n gwneud yn gwych ac andros hapus o hwnna. Ar ôl chdi weld nhw'n ysyn nhw'n blaen, Flint, be oedd yr plan hydw, game plan gen ti? Wel, ni ddim yn chwarae Daz heddiw ac ni ddim yn chwarae Hayes, y ddau boes sy'n mynd i chwarae pêl-droed ydyn ni. Ni'n gwybod oedd o'n mynd i bod dipyn bach end-to-end efo'r peli hir ac pwysio nhw nôl i lawr, dyna'r beth bwysig. So, a ni pigo chwaraewyr sy'n mynd i rhedeg falle dipyn bach mwy a mynd i fewn i tackles ffyrnig ac so, mae wedi gweithio heddiw ac dim ildio gol di peth bwysig i fi heddiw. Ia, da ni'n mynd hynna'n aml, ydy? Na, dyn ni heb di wneud digon dda, ond y ddau cefnwr canol, ti'n modd Gaz y Park, ti'n modd nhw'n ffantastig heddiw. Ti'n modd, maen nhw wedi gwneud job mawr, ond ti'n modd, y tri blaenwr fyny ffrynt yn rhoi pwysau nhw i ddim cael dim quality fewn, ti'n modd, yn ni well na Berry Conner, Cey Conner wneud yn erbyn nhw nos fawr, so ie, andros hapus efo'r perfformiad heddiw. Ac mynd i fewn hanner amser, dim, dwi'n siŵr chdi'n... Ti'n meddwl efo Gemma Flynn, oedden ni di piwelti am hanner gyntaf na nhw, a ddim di sgorio. Di hynna reid i'w dawt sy'n dyfeddol di? Na, ddim yn gwbl. Ti'n modd, y plan ydi ti a gael ei gêm, heb ildio gol hanner cyntaf. Ti'n modd, ni'n ebyn y gwynt, y gwynt reit gry hanner cyntaf. Ac ti'n modd, ni'n gwybod nhw'n mynd i roi cosi lot mwy o problemau. Ond i dweud gwir, pan nhw'n dechrau chwarae, a nhw'n dod nôl i fewn i gêm ail hanner am y first 15 minutes, a dechrau roi ni o dan pwysau. Ond ni'n gwybod y mwy yn nhw'n pwysio ymlaen, yn mynd i creu llefydd i ni cael y gaps ac dyna be i digwydd. Ti'n modd, ni'n sgorio gol o Cornelo Chains. Ti'n modd, dwi'n gwybod mi'n y ddau di cael gair o set pieces ni ac dyn ni wedi gweithio nhw a mae wedi gweithio heddiw. Ac beth am yr ogiau newydd, Max a Jack? Dwi'n meddwl Max yn wych heddiw, ti'n modd eto. Mae wedi cael gêm dda, mae Jake wedi gweithio'n andros o galad, mae wedi pinio pobl yn ôl, mae wedi tracio yn ôl. Oedd o'n gêm wahanol i'r ddau boi yna i cymaru be bys nhw wedi chwarae fel arfer. So gêm derby ac eis i ennill y gêm yma. Ac edrych ymlaen nhw i gêm awr wrth nesaf? Ie, ddim gwybod pwysig yn ddi. Ie, gen i weld. Ti'n modd, ti'n symud ymlaen. Mae dyn ni dim ond edrych ar ôl eu hunain. Mae'n 3 pwynt arall yn ddi, so dal ati ac da iawn y boys. Gret, diolch chdi, a da iawn iddo. Diolch yn fawr i chi.